Manian pegawai negeri awi nang di pamareta, manang pejabat tinggi awi nang di kantor pusat ni Bapeda. Naboy do bahenok ku hoi nang ni gelek ku margaya-gaya. Naboy do bahenok ku hoi nang ganup ari tukar kabaya. Au cura mai nang adong titel hupino matamat desada. Borhat doau ni anale inang tupok kanan marboniaga. Alay tunggogok kipedai nang ni gelek kunahu parbaga. Naboy do bahenok ku haduan ho hasian hidup bahagia. Pai maroti kina unang ho minder dai nang midate tanggana say holan na margaya. Sotung mailahita margaya gaya hoi nang dimenso si HP geleng tadang sikola. Anggo hamora otta geleng tai imajoi nang parsondukku taben sude tamat sarjana. Umokop gelek ta buku petang gurung tai alei nang naboy doi tadok gayata. Dung Jepang tikina naboy do hita haduan mar happy tamasya keliling dunia. Tung sota parsita marhapal petak tak tai naboy doi alei nang gabe TikTok ta. Au cura mai nang adong titel hupino matamat desada. Borhat doau ni anale inang tupok kanan marboniaga. Alay tunggogok kipedai nang ni gelek kunahu parbaga. Naboy do bahenok ku haduhat ho hasian hidup bahagia. Pai maroti kina unang ho minder dai nang midate tanggana say holan na margaya. Sotung mailahita margaya gaya hoi nang di medso si HP geleng tadang sikola. Anggo hamora otta geleng tai imajoi nang parsondukku tabain sude tamat sarjana. Humokop gelenta buku petang gurung tai alei nang naboy doi tadok gayata. Dung Jepang tikina naboy do hita haduan mar happy tamasya keliling dunia. Tung sota parsita marhapal petak tak tai naboy doi alei nang gabe TikTok ta. Marhapal petak tak tai naboy doi alei nang gabe TikTok ta.